kane hikin? Kal aki kila hikin? Ega perto. Dem ngo kal iye, ngo nolum, ngo dubo maye, ngo ami ko dubo maye, ngo dubo limang. Tadok ko biye nia, arem ko biye nia, nolum umi ula dubo yen, dem ngo dubo maye da. To dudo kom no ager aipe ipa lagi ya, ager imam de dubo maye. Ami una me urang usam du, dem ngo ludan du, aro agom ludan du. Apin kano ngai don. Ai. Ngo apin kamang, ngo sirip ingko ke min kadun, tuka petu ke min kadun, dem do mem dola dem do ama mu do bang koma iye. Kai kai ngo tu ibo maye, dudo kom ngo. Ngo kamang, apin kamang, dem tuka petu dem dola. Doto dem doto. Ama, ama, hokom doin man koko na. Ai. Hokom doin man. Kal de doin man hokom, eh. Ai. Manang manang atan doin lagi duda. Dem do ala hak ingko langka, ingko gelangka. Be hinge ngo takum tung. Apa dolang dong lokom. Tadi domang koma iye. Ingko mabito. Busa mabito. No. Apin dem. Arem murkong ko bidu nenga. Ane riena mok ke holo duga langkula. Ih, pusi. Ih, toto. Ingko ko, asing ko keto kabe, asing anyong ko kadu si bebela, bem gai mu hui ama biye. Ama mo ala biye hui. Tadon. Ai. Oi. Apa eng? Him ya heng ludun. Ai. Him ya heng ludun. Hikal heng yen. Ai. Him bok purpak tau ha. Him rabom ya, ai. Him rabom ya. Him rabom, him kol him rabom. Kolok lang him latun him aba tai ko ithina na ke mai him no kama tai ko ithina na ke mai. Him rabom. Hakana yang oka kumla duna duna no. Anyi man. Anyi man ai. Anyi palagi duna no. Hena daru yang oke apin dumun ka pem duyen. Kaling kapangai mang. Aram tadam ko bila bima. Aram tadam ko bimula mai nom ula duyena. Gai gai dobora duyena. Him hai ko la bim ko hupa ngobolong na. Apa ilana? Pagdong ko mai da. Kaling kapa mang sala. Gita, hol dumang okol aiya. Okol dumang ko mai iya. Gita okol dumang. Gita. Nok abu iduna ya? Nongo bima ya. Bima ya. Kala kala magilangkaku.